besok akan katakan mama aku hati-hati dalam
Kanan-kanannya mangan apa ya enak banget. Menurut ditakuti lemut dadi mangane kuwi. Kayu apa kuwi Jel, kayu apa? Rasa hatiku biar aku rasa emosi. Oh, layan kuasa tidak kali masuk. Kowe aku bisa oleh Thank you.
dan jangan kau menangis. Percayakan janji suciku, cinta dan rindu ini.
sayang